Saluton, Kartvela Kamparo, jam finigis la alta montaro. Tie mi estis gis altezzo de 2200 metroin, mi ec ne faris filmetoin tie in la supro. Cai jus passinte la supron, mi rencontis charman junulinon, Victoria, ci estas el Rusio, cai ancao voyagiadas tra la mondo, sed ci per motorciclo. Eble dum tuta vivo ŝi volas vojaĝi, iom ali ol mi. Do nuntempe ŝi laboras tie en kafejon Kartvelio en hoteleto. Kaj ŝi konsilis al mi por sekva etapo veturi ĉi tien en tiu vilaĝeto, ĉar tie loĝas tre bona homo Laŝa, iom hipieca, fumas kanabon. Kaj ŝi diris, ke estas amiko, mi povas veturi al li tranokti ĉe li. Do bonege, mi trovis la lokon. Estas 100 kilometrojn for, sed feliĉe la vojo iris plej grandparte suben. Vidu, la montaro ĉi tie aspektas tre alie ol supre, estas multe pli ebena. Nun mi promenos tamen iu punkto tie supre. Kaj hodiaŭ jes, mi promenas tie farante paŭzon en la vojaĝon denove, ĉar miaj vestaĵoj, kiujn mi ĵus lavis ĉe li, sekiĝas en la ĝardeno. Mi tamen iomete timas pri ĉivespere, ĉar li diris, ke eble li devas forveturi al la ĉefurbo Tbilisi, ĉu mi ĝuste prononcas, eble ne. Kaj diris, ke se li forveturas, mi ne povas resti ĉe li. Sed nun estas ĉiukaze tro malfrue por forbicikli. Do kion mi faras ekzakte, mi ne scias. Ni vidos. Kaj lia hundo sekvas min. Saluton. Oh, ne timu. Ah, vidis alian hundon. Nun, li sekvu, se li volas.